Aquí arriba te voy a dejar donde explico muy detalladamente cómo es el ruido de la homocinética, pero este es un video corto porque hay personas que no tienen tanta paciencia y quieren videos cortos. Entonces, mira, esto es una homocinética y vamos a suponer que esta es la rueda. La homocinética entra en la rueda así de esta forma y aquí lleva una tuerca que la sujeta. Aquí adentro ocurre toda la función de la homocinética, es como una rótula. Entonces, si mientras aquí va la rueda, la rueda siempre hace, brinca, salta, gira para acá, para allá, para acá. ¿Qué ocurre cuando esto se llena de tierra? Porque esta es sucia, esta está sucia, está oxidada, es una vieja. Cuando esto se llena de tierra o de polvo, ahí adentro, si puedes ver, hay esferas. Esto debería tener grasa. Y aquí va un cubre polvo y luego viene lo que es el eje que va a la caja. O sea, a través de esto se transmite la fuerza de la caja. ¿Cómo determinar cuando esto está haciendo ruido? Y va a hacer ruido porque está lleno de polvo, está sucio, ya se deterioró internamente. Giras todo el volante, lo giras todo hacia, vamos a suponer hacia la izquierda, lo giras todo y empiezas a mover el carro. Si tú lo tienes girado hacia la izquierda, tú vas a empezar a avanzar el carro y vas a escuchar un tronido en la rueda derecha. Track, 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 hasta que te paras, dejas de sonar. Empiezas a avanzar otra vez, track, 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 track. Eso es homocinética seguramente. ¿Por qué? Porque está girando hacia un lado y está sonando aquella rueda. Y esa rueda, esa homocinética está sonando debido a principios físicos. Esa rueda es la que tiene la homocinética dañada. Ahora, si giras toda la rueda hacia la derecha, vas a escuchar un tronido en la rueda contraria. En este caso, la izquierda. Estoy girando a la derecha, empiezo a avanzar el auto, track, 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 tronido, tac, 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 tac. Eso quiere decir que tu rueda izquierda, está fallando la homocinética. Siempre va a sonar el lado contrario. Cuando tú gires y suena la rueda del lado contrario a donde estás girando, quiere decir que tienes problemas de homocinética, porque justamente va a sonar la rueda hacia donde no estás girando. Repito, giro a la izquierda, va a sonar la rueda obviamente delantera del lado derecho. Si giro a la derecha, va a sonar la rueda del lado izquierdo. Y eso es un secreto muy simple para saber cuándo es homocinética, porque justamente va a sonar la rueda hacia donde no está girando, o sea, la rueda contraria de donde estás haciendo el giro. Esto es el video corto. Voy a hacer otro video para explicar a algunas personas que también se preocupan porque no se sale la rueda si la homocinética está dañada. O sea, muchas personas me han preguntado, mira, pero no se sale la rueda, ¿qué puede pasar? Es peligroso cargar la rueda sonando así y ese tipo de cosas. Lo voy a explicar en otro video corto que voy a estar dejando la tarjetita por aquí arriba cuando esté publicado. Nos vemos en un próximo video. Mm-hmm.